Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Hásimi aijja zodi ke Muhammod Hanifar decót, Ruáingar musolmanor decót, Arkan decót táitam. Añáttun duniyaire hóbor gan zanaité, añár zati uúnor, hé Ruáinga musolmanor gura gura fuaindor bisar dite aññí ekkán zaga faitam. Yá honó zaga fainné, Bangladecór modde aññí ekkán honó ekkán boi, fuain no tiya garai, duniyaire bisar dibálla zaga foijjonto no fai. Héndilla ocái boni giyói. Héndilla ocái boinné de, añár ma baf óite, añár baf inai óite, ebbe homotot asé 1978 loi dóro. Etodin añára bisar honó honó ki goijjé na? Añárar honó ki decótte hoi mani loiyé na? Bormar sorkar Moge honó añárare hók diyé na? Munafeke honó hók loi diyé na? RSO honó hók loi diyé na? No de. No de de, 9 Oktoboror modde, 2016 9 Oktoboror modde añára Ruáingaye hókor dabi goijjí de. Hé añára gura gura fuainor candilla hókor dabi goijjí de. Fuainor zindigi kiyólla zaibo hoiyóre. Hé hoiyóre, añárar Ali Husene zan kurbani goijjé de, zaf diyé de, tana sukre zaf diyé de, fal mari mari hókor dabi goijjé de. Hé? Ó Bangladec ela tuáñre hoi. Añára hókor dabi goijjí. Ebuwa mamma no maitto. Añára Ruáinga to bicco juddo ói giyé goi. Hókolla buli Bormar sorkar loi de Mog loi añára to maramari óiye de. Kessú sóbor óiye de ri. Sóbor óiye de re. Tui de añárar ostoro diyo. Añára ostoro faiyí. Iyone añárare saájjo goijjé. Duniyaiye yó bisar goijjé. Hoto cúndor no? Ela duniyaiye bisar goríbo. Tui añárare ostoro diyo. Cántir uggúa nokol sul ói. Cántir uggúa nokol sul bossí loi ar giyattún. Kúla sáma gattún. Tui añárare barái diba kiyá de re? E mama no maitto. Cántir nokol sul bossí loi ore Bangladece. Añárar Arkan decót fóñsai diba kiyá de re? Tui 50 bosór za hodún. RSO, e mama no maitto. RSO de forikká muúntu aní di. RSO de forikká muúntu di. Tui ettór Bangladecóre báca híkai dila, báca híkai dila. RSO ye ya hókumot goijjé né naki RSO ye Ruáingare zulum goijjé né no goré, tui Bangladece no zane? Kempot fúraiye, edún fúraiye. Ar RSO ye jel hánat no goré, RSO ye Bangladecót jel hánat no goré. Zuúnor hó fúrai félaiye de, fúrai félaiye. Ar RSO ye Bangladecót jel hánat saidde né? Ei ze. Aijja RSO duniyar uore báci uiththé né? Bormar modde zaiyóre, Mogor fúañti zaiyóre, tíaiyóre, Mog bagir fúañti lorai gorér. Tabade asé to, militeri fúañti tíaiyóre lorai gorér. Ruáingar ARSA re guli marer. RSO ye, RSO loi Mog bagir milai, miliyóre Ruáingar ARSA re guli marer. RSO loi militeri miliyóre Ruáingar ARSA re guli marer. Duniyaiye dekér né? Aijja ful faibar ottót, Bangladece medal faibar ottót. Ei, dóra fori giyé goi. Duniyar modde dóra fori giyé goi. Ei, Ruáinga musolman, Allaré dóriyóre, beggún Arkan Ruáinga Salvation Armyr fúañti boniyóre zori lorai gor goi. Bormar sorkar loi de militeri loiyóre, Mog bagi loiyóre. E Abas Ataullah sáb, komandar, ek zuk 12 bosór, 12 bosór foijjonto zodi, 12 bosór furaban tui zodi Bormar sorkar loi join dos, Mog bagi loi join dos, RSO loi join dos, tolla Allah razi no táibo, Allah razi no táibo, Allah razi no táibo. Ere bútore join dile, tor bútore goli, ar Ruáinga honó zulum goribo. Ekbare mana, ekbare mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.